Yes, hello mga angkos, na for today's video makadto kita sa may Ubusay Puwersa sa Murcia no, subong adlaw December 2 kag lantahon ta kung sino ang pinakabakod kag pinakabaskog nga sound system. So let's go. Yes, hello mga angkos, no, diri subong sa may Murcia Negros occidental no. Taon ng ilang Ubusay Puwersa diri sa may Murcia. So sadya na ini kay Ubusay Puwersa gini. So pag sulod mo pa lang mga angkos no sa ilang abinyo no, makita mo di dayon si Morning Star mga angkos no. Kag makita mo di mga angkos no mga nagalain-lain nga mga mini sounds no halin sa Negros Occidental kag sa Iloilo City of Love mga angkos. So perti ka nami isang ilang abinyo mga angkos kay perti ka tinlo wala labot na tinlo mga angkos, perti kalapad-lapad sang ilang pwesto mga angkos. So first time ini nga matabo sa may Murcia mga angkos. So hindi ta nagpadugayon mga angkos no. Testingan ta kung ano kabaskog si Morning Star mga angkos no, the golden titanium of Team Turbo family. So ari mga angkos, pamatian ta. Back in 1963 we were taken to the street. 1963, we were taken to the streets, skating on Carlo remix. we were searching after truth and beauty, never turning into movies. How can I explain? That is not the same. Guess you have to believe what we long to. Now is in the
Star. Certified Tatak Pobre. DNS Soundworks Team Turbo. Okay, maraming salamat. Powered by Earth Shaker. Okay.